Добрый вечер, дорогие зрители! Спасибо, что вы снова с нами. И, как всегда, мы начинаем с новостей. Кияса ёросысь иворъёсын тодмато медиастудиысь пиналъёс. Арнялы быдэ соос «Вечерний округ» видеоблог нуо. Емышсы вордӥське та студиын. Лэсьтӥм тани фольга, скотч, картон. Ваньзэ асьмеос лэсьтӥм, милям пиосмуртъёс ваньзэ каризы. Пырыен-пырыен бичам ужтӥрлыкъёсынызы тодматэ будӥсь иворчи Ксения Камашева. Троссэ асьсэ киын бичазы, нош куд-огъёсыз — микрофонъёс, камера — конкурсъёсын вормем коньдонэн басьтэмын. Егитъёс студиын ужам сяна потало гурт калык доры интервью гожъяны. Мон ку ужаны гинэ кутски вал, адямиос доры туж кышкыт лыктыны, соос тонэ не воспринимают, и вот, но кызьы ке но озьы луиз, мон шедьтӥ соослы, кызьы вераськыны соосын. Мон татын дышетски гожъяны чебер статьяос, асме адӟытыны, адямиосын вераськыны. Мон кышкасько вал, али сценаын но мон умой асме адӟытӥсько. На Дальнем Востоке с Японией воевали ведь. Меня сразу на Дальний Восток взяли. В 43-м году. Таиз интервью Удьяди гуртысь ветеранэн Андрей Алексеевич Андриановен. Та адӟытонзы туэ Быдӟым Вормон нуналлы сӥзем «Во славу Отечества» элькун конкурсын вормисьёс пӧлы пыриз. Медиакружоксы вить ар ужа, емышъёссэс ёросын но дунъяло. Летом прошлого года сняли восемь научно-популярных роликов в жанре тревел-шоу о традициях и народных праздниках Киясовского района. Эти ролики имели очень большой успех, ну, внутри Киясовского района. И нас наградили, даже денежно поощрили за это. Нош выль видеоадӟытоназы пыриськизы милям журналистъёсмы но. Пумиськонын соос пиналъёслы мастер-класс возьматӥзы. А можно немножко микрофон вот так вот сделать, да? Потому что некомфортно мне, когда прямо под нос. Да. Потому что надо микрофон держать немножко на уровне солнечного сплетения. Гужем Киясаысь медиакружокысь пиналъёс YouTube канал усьтыны чаклало. Ӟечлыко адӟытонъёссы сӥземын луозы шаертодонлы, Кияса ёрослэн историезлы но культураезлы. Борис Петров, Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».